Foreigners khan laga, or else isa jo passport use hobo lagila ada. Jumona adanna isa mizir isa lo ju wina ju shungde ina thala ju shungde la jumona isa de jak boundary ju tuyuk je border fencing ju desi je de je chini isa protest da mongla chini isa lang yo de she wina isa Naga inhabited area ala la chinga bo wena protest rally afo ku ching ado luto mungla wena Konyak ro bo she luto, Khemangan ro bo she luto, wena Tangkhul ro bo she ro ching luto kare kishe shito she she aluba. Jumona ha ju ha isa ya right, isa yo indigenous right kalang kuju lan isa chilim biang zoja or else Government of India na mara maka arana alahi chungdu jubia ba le boundary juwa. Bisho isa family bo, bisho gun isa Naga bo jo isa nong ro lashang. Danna isa family jo, isa midra bo jo chamna isa jo boundary fencing, international boundary fencing yok jo isa jo dalashi de chiching. Yem de boundary fencing jo kawana. Yem de boundary fencing yok kawana passport jo sobo lagila, pass jo sobo lagila. Jumla thre ne isa na musho ko mo ko. Ho ju tha cho. Ju so isa lo jo, isa lo jo khapcha ka, isa lo ku julan na ju jo khapcha ka ka mur yo ka ma ba ba. Foreign land ka ma ba ba. Ku ju yim chung lo de ata cha na. Ju ju foreign land ka ma ba ba. Ju so jak ta chi che chi ni sa. Ju mo na ku ju isa lo la, ju ju isa chi le myang zo ji bia de ching la. Aruna adan, wena 2018 chinga ba Free Region Movement, ju ju 16 kilometer stretch zo ji do. Ju ju manga jaga ba 40 kilometer la cha. Dasa ba 2018 chinga ba isa rok na dama agya nang ba mo ba shimo ba jumo na. Dasa ala la na isa chang she drug na shimo chi ching ju cover shin chiang ju isa lo chinga isa yim ju lo chinga. Wena 34 pillar, pillar 34 to pillar 134 to pillar 138 to isa lo chinga isa na. Fencing ju buyok she de chi ju isa wadi ni sta na de de chi ju kalang. Drug ko na ju sa ma cha shi jo. Modok lo da. Akede aman respect thaka aman leader society de aman bi Yimchung Naga bi thake ase kule jaga thaka laga aman bi boundary de Yimchung Naga bi thaki kena jani na laga forefather pra fencing na lagi na aman thai koi modok baji pra jaga aman Yimchung Naga de. Aman poila pra Naga state aman juja din pra aman Naga manu eki unit kuri kena itia aman state relation aman Naga majote bhal relation thaki kena ita fencing lagabo koa tu itu aman majote bhai bhai bhag kuribi koa tu kita bi nahobo de, bacha pra bi nahobo, baba pra bi nahobo. Soda dangor pra bi naparibo. Age pra forefather pra thak pra ne itia aman iman generation, iman generation, iman bacha sob jaga jaga te iman population Naga majote boundary halibo koa tu totally aman aji pra shuru kena etu fencing tu kita fencing etu lagabole laga kita start hobo? Ama etu pra aji pra loi kena ama majote fencing laga against tu ama khara kuribo de. Public khan aji etu karne khara hoi. Nijor laga ma laga policy pra, dosra laga action pra kuri di kena na kurile aman majote keita bi aman bhai kukai majote keita bi bhag kurina thakibo. Border fencing tu aman nalibo kurina aman tate ama khan generation generation tak etu aman khara kuribo de kurina etu janai di ase. Thank you. Agete Isor logote dhanyabad di ase. Aji yate chairperson aru India hole bi, Naga manu hole bi, Burma hole bi, etu cover kuri thakise. Etu time te British pra sa ahi ahi kene, etu time te ama khan tu alag dikhise. Etu pra British pra, etu tu India bi nahoi, Burma bi nahoi. Etu tu tar khan kam chinta kuri kene ase. Aru ama khan thuta etu laga tu etu sai kene etu khan alag manu ase etu pra. Naga kune koi dibo de, koi kene etu time laga kam ase to. Kintu hap rakhi dibo, hap fencing halibo, etu tu naparibo. Lagabo hoile Burma te kiman Naga ase itu bosti charibi. India para itu pura thik itu fencing tu halise koile ama khan para manibo. Kintu itu hat rakhi kine hat lagabo koa tu ama khan namanibo koi kine itu koa ase. Sob Naga manu ama khan dictator kuri kine boha tu ama khan ghumale bi shanti nai. Itu para aji ama khan itu kobole mon ase. Fencing halibo bodili tu manu para fencing kuribo to. Ama khan boundary kuribo to. Sob bosti te itu sipai rakhi dibi na. Olta boundary halibole nohoi kine sipai khan pura hali dibi. Itu khan para duty kuribole dibi na. Itu pachete to ama khan chara chari nokuribo. Ama khan niji loge thakibo. Itu para ama khan aji kiman jama kurise, itu aji ama khan agitation kura tu bacha bacha karone ama khan bhabana kuri kine nahobo koi kine itu kuri ase. Itu para ketia bi ketia hole bi ama khan tu chari chari kuri kine nathakibo de koi kine ama khan tu Naga Burma bi Naga ase. India Naga bi Naga ase. Ama khan Naga tu ketia bi nacharibo de koi kine itu jani di ase. Naga manu bhag kuri dibo koi ase. Bhag kuribole mon ase ne nai? Nai. Ama khan manu bi bhag kuri dibo, mati bi bhag kuri dibo, alag alag thakibole dibo koi ase. Icha ase ne nai? Nai. Icha nai na? Aji Naga manu khan stand tu itu ase. India independent napa age te, Myanmar independent napa age te, Naga manu yate thakise. Burma phale hoile bi, India phale hoile bi, Naga dominated land tu hoile ketia bi bhag nakuribo. India freedom napa time te ama khan yate thakise to. Myanmar freedom napa time te ama khan thakise to. Amar kokai Myanmar te ase to. Amar bhai Myanmar te ase to. Aro yate India te nijor kokai, nijor bhai ase to. To Myanmar India independent napa age para thaka laga bacha bacha khan tu bhag kuri dibo koile. Aro ama khan laga mati tu foreigners khan logote bhag kuri kene chari dibo koile. Etu ama khan icha hobo niki? Etu ketia bi nahobo de. Naga manu, India Manipur Nagas, Nagaland Nagas, aro Arunachal Nagas, iman boundary line te ase, etu khan tu hoile India government, Myanmar government nathakia age para thaka manu khan ase. Kile etu koi ase, 1970, 71 te boundary laga ase. Boundary lagabo koile kile malik ke hudia nai? Kon logo hudi kene etu 134 to 138 boundary pillar under Yimkhiung line. Kile ama ke malik logo hudia nai? Ama khan logo consult kura nai. Etu ama ke malik para najane. Etu boundary pillar tu ama ke ketia bi agree nai. Agree ase na nai? Nai. Artificial ase tu na? Hoi. Hosa laga boundary nohoi, malik logo hudia nai. Ahi kena aluha manu para malik laga mati te, malik laga kheti te ekta boundary bana rakhi dia tu, etu original ase ya artificial ase? Yes, artificial. Etu boundary tu artificial hobo de. Etu karone aji amar Yimkhiung Naga kiman ase? Myanmar te amar bhai kokai ase, yate India te amar bhai kokai ase. Age para ama khan nijor kheti jaga, nijor bosti hisab te berai kene thaka, aji ama khan etu bhag kuribo naparibo. FMR 40 kilometers free traveling thakise to. Tu pasat te Government of India para 16 kilometer reduce kurise to. Amar YTC president para koa nishina. Aro etia tu latest jua sal para tu 16 kilometer tu bi kati di kena 10 kilometer hi berabole dibo koi ase to. Aro last te ki koi ase, fencing hali dibo aro bi. 10 kilometer nohoi kene fencing hali dibo koi ase. Naga manu ke ki bhabi ase? Etu huni kene tumi khan laga dimag te ki jai ase? Naga tu pumpkin nishina tinta charta kati rakhi dibo, mati bi eneka rakhi kene harai dibo. Naga unity tu disunity bana dibo. Etu India laga policy tu thik nai. Ama ke puti kuri ase de. Naga maliki para puti kuri ase etu. Kile bhai bokai bhag kuri di ase? Kile amar mati etu dusra manu logot dibo koi ase? Na dibo. Amar laga mati dibo ne na dibo? Amar ei mati bhag kuribo ne na kuribo? Na kuribo de. Hey, na kuribo, hey. Ami ekta Pangsha te ami physical jaise. Longwa te bi ami physical jai kena ase. To Pangsha tu APK tu etu, A tu India te, P tu Myanmar te ase to. Aro Longwa tu sob manu dekhise. Take laga angkhor tu center pra juga pra loi kena adha Myanmar ase, adha India te ase. Aro A khel tu India te ase, B khel tu Myanmar te ase. Aro Pangsha te 5 saal laga kheti kuria laga jaga etu Myanmar under te ase, under pillar. Myanmar India laga pillar kuntu ase, etu para niche te Myanmar laga boundary te 5 saal kheti kuribole laga jaga tate ase. To etu Myanmar ke logot te di dile tu Pangsha manu bosti khan tu 5 saal kheti tu koti kuri khabo? 5 saal tu ki khai thakibo? Bhabna kuribi na Naga manu khan. Etu ketia bi naparibo. Amar Konyak manu khan Longwa te bi eneka ase. Etu nishina aji yate amar Yimkhiung Naga bi pillar 134, 138 par kuri kena amar Yimkhiung manu laga bosti iman ase. Amar YTC president koa nishina, Chingmei River tak, Laishitong community, sob Naga dominated area ase etu. To aji etu sosa para bhag kuri dibo, sosa para harai dibo kole, etu ama khan agree nai koi kene etu aji public rally lua tu construction etu amar Yimkhiung Naga para ketia bi agree nahobo de, isa nahobo de koi kene etu Government of India logot te etu pohonchai dia ase. Akhir ari ago hoden she YTC kilim. Ha thaki jiso isa Yimkhiung akhir igo ari ago bo she. Desho chaka students bo kete ke lana Yimkhiung lo ching isa ne she nisa kilim support sa cho. Nisa tung lim isa she yipla. Yini she yipto, chini she ayipa, shido she ayipa. Dikhi ajwa YTC kilim ha micha shi cho. Azir bo kilim lang ina hade khalang thaba. Shido tsungkya, yido tsungkya, isa trik limber bo YTC na lim, aku bale isa tsungkya khemo ji cho. Jumone isa chaka azir bo kete ke la, akhir bo kete ke la. Hajua isa yo tsu, isa kui tsungkya tsakam ji cho de lema, ne lim ji. Hajua isa trik limber bo ne shimo kya, isa kui ya. Isa lo mi tsungkya, desho, ni miyambu, ni gyonyo tsungkya yung, ni tsungkya ka, i tsungkya ka, jumone. Kinyi kenang de nasa na arba yipla na hajo ha. Kinyi yipchi nang de shido shi ayipa de ni ki, nasa gil ma jo ha mi kya shi so. Desho, yinyi she rukha la do, kinyi she rukha la cho, shido she rukha la wa. Kya ka India na kuju border fencing yuk tsungkya tha jo na. Hajo ha akyam wa. Isa tung ruzo ba isa ki mugyo de. Arna ar yuk ala. De isa limbir bo na tha ba do. Jumone haching ba hi ga nisa, atha bu tsu de mala. Nisa na yi ki da ba do. Jumone shido she yi do she. Isa rukha la ala ba. Bu bu yi ne rukha la da do. Ki yi she rukha la cho. Shido she rukha la ba.